Allora, vai. Pirati Ah, mi presento Pirati Mi presento e mi chiamo Pirati dei Caraibi. Meine Damen und Herren, Dall'angolo, dall'angolo, dall'angolo. signori, silenzio per cortesia, silenzio per cortesia, siamo in diretta, silenzio, signori, per cortesia, siamo in diretta. Siamo in diretta. E sto in diretta, se voi parlate non si sente la voce della creatura. Oh. Vai. Scusate la tosse. Periodo invernale, quindi ogni tanto uno tiene un po' di tosse. Bravo, che pezzo ci avete fatto ascoltare? Miliardo? Eh? Miliardo? Come si chiama sta canzone che Pirati dei Caraibi. Ora, Ah, ora fai il mariachi, vai. Fa Marianna. No, no, no. Mariachi, vai. Fa Sandokan, è bello, Sandokan. Senti che stai facendo. E vai, eh. Wow, questo è troppo bello, questo mi sta facendo chiacchiere. Uè. Wow, bello proprio. Mi stanno scendendo in lacrime proprio. Pigliatemi un maccatura, facetemi a studiare queste lacrime. Facetemi a studiare queste lacrime, signore. Signora. Che state facendo, signora? State studiando. Ma State stai girando o studiando. stai cantando? Vai, andate, andate avanti, artista, andate avanti. Pezzo unico, pezzo unico. Questo pezzo lo componetti io 20 anni fa. Adesso è passato. Sì, sì, adesso è passato al mio nipote Carluccio. E fra 20-30 anni passerà a suo figlio Luigi. Ma no, sarà Luigi il tuo figlio, no? Senti, secondo me gli spettatori non hanno sentito mai niente della canzone. Ma metterai il nome Luigi a tuo figlio? No. Ah sì? Questo signore si chiama Luigi e tuo padre. Il tuo figlio non si chiamerà Luigi? No, caro, me lo chiami Massimo. No, no, Massimo no, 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 Massimo. Nein, warum? Michele, No, sti nomi romani, no. Michele, Michele. Noi siamo napoletani, Pasquale, Antonio, No, Totonno. Romano. Michele, Io sono per Michele. l'antica Roma. Sono tifosissimo E del me? Napoli, ma sono per E le me? tradizioni. Allora Nero, metti a Nero. No, No, Massimo. se nasce femmina la mettiamo messa lì. Scritto con la X, no, se nasce femmina la mettiamo mamma. Signori, questo ragazzo ha offeso la mamma in diretta. Vergognati, chiedi perdono. Chiedi, Chiedi, la puttana messa lì. Che mi ha chiamato puttana a me. No, Inside, mamma. No! Tu hai... No, hai Signori, si stanno appiccicando la mamma e il figlio. Nipote, metti la pace, ti prego. Metti la pace in mezzo, Pace vai. in volontà, in volontà, a nome del Signore. Di al suo... Scambiatevi un segno di pace. Fate la pace in diretta, guardate. Guardate, figli, nipote, nonne, cainate, ieri, come si dice, non lo so, hanno fatto la pace in diretta per voi. E il primo dell'anno si fa la pace. Che la Cristiana sta sulla sala aveva piatto e tu Chi è la Cristiana? Che c'è che la Cristiana? La Cristiana non aveva piatto prima dell'anno, io ce l'avevo piatto prima dell'anno, io lavo l'ultimo dell'anno. Io li ho lavati ieri sera i piatti. Sì, i piatti che ci mangiamo. Ora un brano scritto. Natalina si gira. Ehi, muore da mangiare, vattene a lavare. E mangiare, e balla va, cammina. E poi tu, Dimmi. poi faccio un brano scritto da me stesso. Senti, per i tifosi che ti vedranno dentro a questo video, no? Ma tu a me che mi sei? Faccio un anticipo. Tu a me che mi sei? Nipote. Per i tifosi Nipote. allora cantiamo la canzone. Allora, per mio zio, No, no, mi no, dedichi una canzone? Bianca azzurra è il colore del mio cuore. Sono nato per sostenere te. Contro leggi, lo Stato e le pressioni. Il mio posto è qui accanto a te. Abbandono lavoro e famiglia. La ragazza mi lascia perché in Italia, in Europa e nel mondo da me. Oh.